Hais nyob zoo, hnub no yog lub 2 hlis ntuj thib 11 2025 os. Es tam sim no peb tawm los nyob ntawm lobby ces peb noj tshais tag ces peb yuav mus si lawv lub vaj paj na. Es nej nrog caum caum peb seb peb yuav mus si li cas os. Tam sim no ces peb txog ntawm lawv lub vaj paj los ces peb nyob sab nraum no yuav ticket tag ces peb mam li nkag mus na. Peb 12 leeg ne, ces 12 leeg ces 14 ne. Oh, we're just counting everybody, 12 and then 13, 14 for the two tourists, and then 14 of us. But then I think they'll minus these. Okay. Yeah, I don't know if she's half price. Yeah, I mean, she's 10 years old, so yeah. That's why the guy was like, sunscreen. You got sunscreen, right? No. You can put, yeah. Sunscreen. Do you need it on your arm? You need it on your arm? No, she wanna be tan so she can find the, so she can Preston, come on, let me go. Hiking. Wanna use? No, you sure? I'm ready. Yeah. Unless you want to get this one too. Oh, I know Theo's face is all white. Oh yeah, we just put it on and then Ces neb tsis muab txhua. Ua paj hnub li ua no ces ua li. Paj hnub li. $2, $2. Connect tau. Ok, peb tuaj txog no ces lawv tso nkauj ces kuv muab daim clip ntawm no kaw na. Cov VIP walking. Tshuav tsw ntxiv. Just scan there. Cov no yog qhauv los? Koj thev los. What's that? Can I pet it? Kov puas laib? Pet it. Pet it. You can pet it, but I don't know. Bite you. Stop. Ntshai. Rau neb plhws taub hau xwb. This is food, huh? Yeah. Oh, I don't have two pens. You can get the food, you can feed them. Yeah. Oh, I guess. I think so. It's pregnant. I don't even know. More quail? These are quail, huh? Ooh, they're gonna eat it. They're crazy about food. Look, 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 look. The baby one. A baby one. Baby one? Yeah, far away. Oh, yeah. Get it. Oh, you mean the black one? Koj tau. Yog koj txhob yog. Neb cov ntses, Ntxawg Looj. Neb cov ntses, quail. The other side. Yo, you don't see the fish? I don't see. Los tsis kav. Koj mam los tau los. Ua no ces peb ncig hauv no ces peb mus ntawd tawm pem ces peb noj ncaim peb mus tod. Peb los sab tom no. Go around there. Pem no ces peb, I think we go here and then go. Give me your fans. Give me your fans. Here, let Auntie hold your fans so you can feed the rabbits. Turn it off. Okay, hold on, hold on. Grandpa's gonna buy food. Okay, wait, wait. Grandpa buy food, okay? I got a hard smash. Okay. Go. Tuav zoo na, tuav zoo na. Go, go inside. Hold on, hold on. No, no, in there. Go inside. Hey, go inside first. Go inside first. Go. Abby, koj mus fij mus. Theo, be careful, turtle, okay? Go, Theo. Preston, go. Cov no nws tsis tom cov na. Tsis tom lawm. Go, go. Lick it, lick it, lick it. That rabbit. You have to hold on to it. Get the rabbit. No, koj ntsia nws, he want carrot. Open, open nws mouth, Leah. Give it to it. Okay, let go, let go. You gotta be careful with it. Oh, look, the bunny's coming to you. Rabbit. There's other bunnies too, guys. No, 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 no. Don't throw it. Leah. Tas lawm. No more. No more. Done. Yog nej yuav nkag mus thaij duab no ho mus tau. Cov noog ntawd yus nws pais ces nws pais tuav thaij duab na. Come on here, Leah. Look, Preston, he wants your carrot. Okay, yeah, see? Look here. He's like, here, here. Theo. Theo, run, come over here. Run over here. Come on, Theo. Why don't want Theo? Okay, go give it to the bunny. He has to go in. Theo. Look, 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 Theo, the turtle wanna eat it. He's gonna jump on you. Coming for you. This rabbit is hungry. Look, this one, Liam doesn't like to go. Liam, let go. Let go now, Liam. Oh, okay, let's go. Let's go. They'll catch you. Can I have my fan? You wanna go? Go. Go. Go climbing. Horsey. Go rock climbing. Go, go that way. You're not even gonna take care of it. No? Let's go the other. Let's go. The other ones. Leon, ces koj ho mus tso. Theo, koj kom av. Theo. Theo, let's go. Huh? No, go get one. We can get one? Yeah. For free? Free? Empty. Empty. Nyias nqa nyias li pem no. Saib khiav tas li mas. Es koj tsis tuaj noj no ntag. Koj tsis tuaj noj no ntag. Ntsia dab tsi los tsis pom. Ib yam mas, qhov no ces nws yog cov yus pem nqa. Lub caij no tseem muaj cov neeg. Puas roj niam? Saib tas. Hi nyab, nyab, hi, koj tsis los ne? Next time wb mam los. Tej niam pais no peb niam tsis los. Yog, thiab koj niam wb mam li rov qab los yom. Koj ua hauj lwm koj tsij khwv. Es lub caij ntawd lub caij li. Los saib tom no. Muaj ib lub, yog cov nyiam nyiam noj cov no me tsis pom na yog, mas nrad nws muaj ib lub vaj es koj nkag hauv koj them xya pua na, ces cov muaj tim mab tim ntoo ntau hov ces koj noj npaum cas los yus noj li os. Cov mab mib ntawd ces ib lub ntawd ces yog koj yuav ces ib lub phav tawm li os. Koj noj tas ib lub ces koj tau koj tus nqe thiab na, yog koj noj tsis tau li. Birthday to you. Happy 29. Is it 29? She's 29. Already? Yeah. Twg no ho? Hais ntxais. Hey. Zoo siab hnub yug koj na. Happy birthday, Fairun. Happy birthday. Happy birthday to you, okay? All right. We in Thailand, you gotta make you a cake when we come back. Come on, guys, respect. We buy you a cake. Respect the culture. We buy souvenir for him. Tell her to say goodbye. So there's no. Bye. We're gonna go. Bye. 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 Share a little remote. Bye bye. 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 Coj no los mas los nqa peb nqa coj lawm. Peb nqa coj lawm. Peb xa los puas nplua koj, tsis nplua yus ho. Peb cov peb noj tag nrho. Ua yog, yuav qab zib zog lawm. Txiv Loob tseem noj cov qab zib xwb. Nej los lub caij no nws dhau kiag thaum nws ci ci thaum tim, ci ci thaum tsob ntoo na. Thaum peb los peb coj lawv tuaj zaum dhau los mas nws tseem muaj muaj saum ntoo, ces lawv thaij thaij duab thaum cov no ces nws dhau. Hey, here, boys. Leon, come here. Leon, come here. Ok, ntawm no ces kuv niam hluas thiab txiv hluas nkawd tab tom thaij duab saum lub tsev siab saud na. Ok, thaj chaw ntawm no ces lawv tso nkauj ces kuv muab tua na. Peb tab tom nce lub tsev ntawm no mus nyob puag saud es kom kuv niam thiab kuv tus niam hluas nkawd thaij peb duab. 10. I only have 10 tickets. I think you only got nine water. Okay, five. So I got the coffee. Oh, coffee. Okay, yeah, baby. It's respect when you get here, you have to respect. Yes. Not that cute. It's too impolite. Very good. Yeah. Koj tsis hais kom nws hais lus. Hais thank you lus Thaib. Peb hais yuav khoom nws pheej pom tias tawm ua tsis ib ntsis cia li ua thiab. Ntxhais kiag tau tus qhov los nws ua kiag. Ho nws saib saib yuav ua ces ua ntej nws txais tus qhov ces nws ua kiag ces nws mam txais kuv tias, good job. They'll do it. Peb mus pom tus no kuv tias koj xav yuav no peb tseem tau ua tsaug lawm nws ua kiag nws mam li txais tus no kuv tias, it's cute. Yeah. Because Sotil don't do anything. I know, he's so afraid of everything now. He's so afraid of everything. I know. Ces koj khaub zoo kawg. Nej yuav Americano, nej tsis yuav latte no. Cov xwb peb li xwb mas. Rov qab zib hnyav. Rov qab zib tsawv. Why not? You watch so much Thai drama, more than I ever do. Back then. More than what I ever did my whole life. I think it became like 10 years ago. I don't need you to translate for me. Koj hais wb txoj lus Thaib hos, wb saib nam Thaib. What happened now? Paub lus Thaib xwb yom. Tsis paub zoo, ntawm paub pis kas, tab sis tsuas hais tsis tau xwb. Ces ib yam li koj hais tau tsis tau ntawv Hmoob, tab sis hais tau. Ok, ces peb ncig ncig ib hnub no ces peb ho yuav mus tauj thiab, tiam sis peb ho los noj su ntawm lub lab fawm ntawm ib tog kev no ces peb noj tag peb mam li rov qab mus tauj. Yuav tsum thaij hos uncle. Chiang Rai. Peb yog Hmoob Mes Kas na, peb tshaib plab na. Tshaib plab. Tshaib plab, noj mov. Kuv tsis khauj, kuv noj. No YouTube video. Nyob YouTube lawm. Just add normal. ceeb plawg thiab. No. Sorry. Almost fell. Almost fall. You guys tired? You tired too? Yeah. Yeah. In Thailand. You guys stay in Thailand. Not too many steps. Just say they eat like one person three. Ub, muaj niam lawv kev. But I don't have water. You need your water. Water is in the car. The power of water. What the strong one? Ces koj ua ntau lwm tsis muaj dej os. Life saver, huh? Yeah, survival. Sov qhov muag ntej. Ua neb saib no tsis khwv. Noj so hwv, noj so hwv. Ib tsoom yuav koj noj tas noj tas. Yog los tus kheej nyob tau nram kev. Nej xav mus ntse nkawd. Txoj muag ces noj tsis tau tag. Noj tsuag ntsia nej. Ntsia no ces txoj muag tag. Rau nkawd leej noj tag ib leeg peb tais. Ok, ces peb noj su tag os ces peb yuav mus tau thiab na. Es nej nrog cov tso seb peb yuav mus li cas rau li cas thiab os.